couvre 1/10 du vignoble médocain et compte plus d'un tiers des crus classés du Médoc. Parmi les margots les plus appréciés, le Château Palmer. Die Weine von Margaux sind weltweit berühmt für ihre außergewöhnliche Feinheit. Die Fläche der Appellation Margaux, der mehr als 1/3 der Crus Classés vereint sind, bedeckt 1/10 der Rebfläche des Médoc. Zu den bekanntesten Weinen der AOC gehört Château Palmer. Le terroir de Palmer bénéficie d'un véritable microclimat. Face aux collines où s'étend le domaine, la Gironde est en effet émaillée d'îles qui coupent les vents du nord-est, ce qui favorise une maturation plus régulière des raisins du vignoble. Château Palmer verfügt über ein ganz besonderes Mikroklima, das durch die zahlreichen Flussinseln der Gironde, die hier in Sichtweite der Rebhänge von Palmer vorbeizieht, entscheidend beeinflusst wird. C'est le général britannique Charles Palmer qui a acheté le domaine en 1814 et lui a donné son nom. Après une période d'éclipse au début du XXe siècle, le château fut racheté par 4 familles de négociants, dont les Ischel. Die Domäne verdankt ihren Namen dem englischen General Charles Palmer, der sie im Jahre 1814 erwarb. Nach einer vorübergehenden Niedergangszeit zu Beginn des 20. Jahrhunderts wurde das Anwesen von 4 Weinhändlerfamilien, darunter die Familie Sichel, aufgekauft und saniert. C'est en 1995 que l'on a construit le nouveau chai, remarquable pour ses perfectionnements techniques comme pour sa décoration futuriste. Anfang 1995 entstand ein neuer Weinkeller, der sowohl durch seine perfekte technische Ausstattung als auch durch sein futuristisches Ambiente beeindruckte. Après la vendange, le vin est déversé dans des barriques où il macère pendant une vingtaine de jours. Il sera ensuite élevé pendant 18 mois dans des barriques de chêne de l'Allier, renouvelées par tiers chaque année. Nach der Lese wird der Wein in Barriques gefüllt, wo er je nach Jahrgang zwischen 10 und 25 Tagen mazeriert. Anschließend wird er 18 Monate in Barriques aus Allier-Eiche ausgebaut. 1/3 gebrauchter Fässer wird alljährlich durch neue ersetzt. C'est au chai que les frères Chardon, responsables des vinifications, vont déguster les millésimes aux visiteurs. Die Brüder Chardon, Regisseure von Palmer, bieten kritischen Weinexperten und interessierten Besuchern ihre Gewächse zur Verkostung an. C'est vrai. Et malheureusement, c'est de Palmer qu'il faut n'empêche qu'il n'arrive pas, parce que peut-être ils n'ont pas le terroir. Vous allez juger, vous le dégustez. C'est dans la